Хуарз ӕма Иристони кадгиндӕртӕй айдагъ Иристони нӕ, фал Уӕрӕсей кадгиндӕртӕй ахуради сӕргъи ка лӕууй, Тахъазти Фидар. Уӕ цӕрӕнбон берӕ, ӕгайтима ӕ мадӕлон ӕвзагбӕл ка хуӕцуй ӕма е взаг ка зонуй. Е нур сӕрустур ан сумахӕй, е уотӕ изоли, е уотӕ идарде уе взагбӕл ма ке хуӕчетӕ, ма ибӕл ке архайетӕ. Е уомӕй махӕн дӕр сумах дӕттетӕ нифс ӕма уе Хуцау исаразӕуӕд. Арфиаг у. Ӕнтӕсгин уотӕ. Фидар, фидар ӕвӕджи нӕма уадзуй дзорун, фалӕ атӕ ӕз ба зӕгъун, фидар хъӕбӕр устур куст кӕнуй сумахӕн хъиамӕт, ӕма ӕвӕджи уӕ зӕрдитӕ барохс уодзӕнцӕ ечи устур хъиамӕтмӕ. Куд зӕгъи фидар? Ечи устур хъиамӕттӕ нечинцӕ, ечи устур хъиамӕттӕ уони кӕми гъӕунцӕ. Уоми хъиамӕт нӕбал фӕууй, фал адӕймагӕн ӕнцондзийнадӕ ма ӕхцӕуӕндзийнадӕ фӕууй ӕма ӕгайтима гъӕунцӕ. Исӕгъӕр кӕнун дзурдуатбӕл. Нӕ гъӕуй. Нӕ гъӕуй. Хуарз.